gbe gie ọmwa gbe, agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, lobọ mwẹ wan o, ogbe gie ọmwa gbe, agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, lobọ mwẹ wan o. Ọvbokhan ọvbokhan gha miẹn o, ma ghi ru ọmwẹ rrọọ vbe owọ ka sukhin o, yerre gha mu agbọn ye owa o. Ọvbokhan ọvbokhan gha miẹn o, ma ghi ru ọmwẹ rrọọ vbe owọ ka sukhin o, yerre gha mu agbọn ye owa o. Nẹkpẹn nẹkpẹn nọ o, ne a sirri uwa o, egbe gha balọ ọmwa gbe ukpokpo nọ, ne a ya kọlọ otiẹn o, ye mwẹ, ogbe gie ọmwa gbe, agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe o, lalobọ mwẹ wan o. Wẹ ne ọ lalobọ ẹre o, wẹ ne ọ lalobọ ẹvbo o, uwu yerre o, a i mu agbọn ye owa o. Ego sẹ ọ ya fi evbare evba. Ọmwa sẹ ọ ya fi kpabọ yọ. Ne ekhue mu. Ẹ ti mẹ da do viọ evbare emwa na wẹ ne I ya sa mu kpabọ rre. Ọ ma vbene unu wẹ ghi vbe sẹ ẹguẹ hia ni tobọ wẹ ya kpobọ, obọ khia wẹ. Ah, ani mẹ, Kafatu. Ẹmwẹ ba. Wẹ na biẹ mẹ atata vbe ọmwa na nẹdẹ. U gha rre vbiẹ, mu mwẹ rre vbiẹ. Ah. Viẹ mwẹ na ne ọ ma ma emwa ro, mẹ mi ya ru. Ọvbokhan wo we, ọvbokhan wo ma re, si a ye evba ni, a i mẹ gu wẹ ma vbe ọguọmwa dia, nonsense. Nene ikebe na ne u ya mọ ọtẹn mwẹ ghan, u saba lele ima due na. Kia, kia. Wa kha ẹ. Mẹ, wa kha ẹ. Iwẹ babo tukun. Okere na viọ evba ye emwa na nọ. Ẹrọ tie mwẹ gbe ya gẹ ya gie ọtẹn ọkare ne wa kpa mẹ vbe owa na. Ah. Rhunmwuda ne okpọvbo fẹ khian tie aro wa kpa. Ah. U ye yere ghẹ sẹ nẹ. A ko yi khian. A wẹ mu gbigbiriki. And uhunmwu iran ni nọ, a vbe na guọghọ. Ẹtin a ghi kpa ma vbe ọmwa na. Agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, lalobọ mwẹ wan o. Uwẹ vbe ya ne wa tama wẹ nodẹ, u ma vbe mwẹ ẹmwẹ ne u ta yọ. Wa wẹ ne I ghi ta yọ? Ẹn? A gha talọ ogbe a do khian ọmwa oya. Ọmwa da vbe ne ọtẹn ghi lalobọ wa ye na. Wẹ ghe rriọ ye, ọ wẹ na ye kpokpo egbe. Ọni ma wẹ ne u rẹn ẹmwẹ ne u guan yọ o. Wa wẹ ne I ghi ru na. Dale, yere ta ẹsẹ vberriọ ke ọmwẹ wẹ wẹ, I gualọ ọdọ ne ọ ye obọ silo ẹgbẹe ya do a ke egbe. U na khama mwẹ wẹ ne u miẹn kpokpo egbe ne fianfian ma yọ, vbe ọ ghi sunu nian? Oh, ọkpa nọ, ẹgbẹe understand. Ẹdẹ ne ọ kha ghi ye vbe emwa na na. Wẹ ne ọdafẹn mwẹ gba ọghe owa ẹre ne ẹzọ do aro, ọni evba ni ọ kha ghi la rre a? Wẹ ta ne u gu mwẹ understand. Ọ ma, iran te rẹn ne u khama ruẹ. Ta danmwehọ. O ne ọ khua ne ọ rre otọ kẹrẹ ra dee ne u ma rẹn. Ẹdẹ ne iye mwẹ biẹ mwẹ, ẹ i ye mwẹ ye egbe yi. Okhuo vbọ ẹ i ye, vbe erha mwẹ ye egbe yi. I zẹ viẹ, I viẹ, I viẹ egbe wan. Ọ ghi sẹ ẹdẹ ọkpa, te ọnii okhuo na bu mwẹ iran dee. Ọ na wẹ ne I ghẹ viẹ, ọ na wẹ emwi hia ne iran ya ẹtin ya khian okpia vbe agbọn na iran ru mẹ. Ọ na do rhie mwẹ gha rrie owa, ọ na gba ọghe mwẹ. Ẹ i ya ye secondary school, ẹ i ya finish university, ọ ma gie oye emwi rhọkpa rriọ mwẹ yeye. Okhuo ni ka guan kan na, ọ i ye ota ne iyẹn. Ota ne iyẹn vbe rre ukpo isẹn, Vbe erha wu. Ọtẹn mwẹ na, irẹn koko ima eva, ima eva gba wanrre. Ọ ta ne irẹn, okpia, ọmwa ne ẹre rẹ wa winna sẹ, ọmwa na vbe bu wẹ ne ọ rhie ibude ne ọmwa, ẹ gha nọ. Ẹdẹ ọkpa, ọ i wa ke iwinna rre. Ọ ta ne irẹn ka winna. Ta ne irẹn, okpia kpataki gha nọ. Isi iwinna ne ọ na winna, ọ ye gẹdẹgbẹ, irẹn ọ gha re general manager. Ta ne irẹn ne ọ winna. Ubẹghe ne ọ sẹ, ne I khian na ẹtin wa ye obọ wa biẹ ota ne irẹn fua vberriọ. Levba sẹ evba, ọ mwẹ emwi ima vbe iye gba ta. Wa gba ta ẹe. The contract u ya rhie obọ ya. Ẹ ghi ọkhan wẹ, I ma rhie obọ ye contract. Ẹmwẹ ne ima vbe iye gba ta, iye ke wu, ne iran gba ọghe ovbi aro irẹn. Erriọ wẹ de kẹrẹ ra dee. Rhunmwuda vbene a ya biẹ ota ne irẹn, ọ ghi ba sẹ ọtẹn nọkhua. Emwi eso rrọọ ne ọ sunu wa biẹ ota ne irẹn, erha ma kue, erha wẹ irẹn ọ yan ẹn. Sokpan ọtẹn mwẹ ne okhuo ni ye obọ sunu ta sẹrriọ, irẹn ọ biẹ ota ne irẹn. Ọ ho nọ, ọ ma ho ne ọ ru emwi erha, ọ ya miẹn egbe ni. Uwu ni hia, ọtẹn ni hia ẹre. Ọzozo lele hia. Uwu ni hia, ọtẹn na ye egbe yi. Vbe ọ wa gbe na? Emwi hia khian hia. Ọ na wu mwẹ, ọ na wu. Osanobua rhie obọ ne ima ya. Ọ kere ne ima tobọ ima vbe rhie iyobọ ne egbe ima. Ẹnẹ ne ọ khian ya lele ota ne irẹn. Emwi hia wa gu hia. Okhuo wẹ vbe u ghi ọmọmọ, ẹdẹ ọkpa wẹ vbe suẹn. Do vbe ọ ta ne irẹn, wa ye obọ biẹ fua. A vbe khu ọmọ dan gie ẹkpẹn gbe ra. I ma ho ne ẹwẹ egbe mu ẹvbo ta ne irẹn vbe owa na. Wan. Na wọrẹ ke due na yi. Imẹ da fi owa na na. Emi owa efa. Ne heli ule wa viọ iwe. Ọ mẹ mọ ye mẹ nọ nian wa viọ ye emwa na. Mi gha re. Ẹo. Wa ya la rre o. I ka ta ẹmwẹ ọtẹn mwẹ a gbe wọn. Wa ya la rre. I ka ta o. Hello, wa kua e. Ẹ wẹ. Mẹ. Degeri hia mẹ na gba. Ọgụ mwẹ. Ọgụ mwẹ nẹ o. Ọdafẹn wẹ ghi khin. Ọna iran hẹn ghẹ tu poison ye evbare na. Lalo. Emwi rhọkpa ma wẹ evbare na, vbọ wẹ? Okay. Evbare na na. Evbare na na. Emwi rhọkpa ma wẹ. La wọ wẹ nọ na. A wa gua evbare dan vbe na na. Ẹ la mẹ wẹ mẹ vbe ya ru. Lalo bọ ghẹ. Ẹ na, ọ e bẹghe. A wa mẹ na rhie igho ne ọtẹn, wẹ ne I le ra kherhe, ọ ghi mu igho wa. Ọ wẹ ne ẹvbo nọkhua, ẹ na na dia gbẹn, ọ ya mwẹ lẹ vbenian na. Okay, ọ wẹ itan mẹ si nian, e ba ẹde. Okay, ọ wẹ ne uwẹ ọ re kherhe, ọ na wẹ ne ọ tie emwa ni bun, u na tie emwa ọkpa ne u do gbe nẹ, u di ye okhuo na, u di ye okhuo na. Ọna ya gba ẹnu. Wetin you understand? Evbare na na wa mu emwa na rre. Ivie, ivie ni ya ru. Evbare na na ya dodo ya ma gbọn. Ọmọ na rre rre la wẹ sia. Sia ẹvbo ọmọ na. Ivie a tia, ivie a tia, ivie a tia. Ya, ivie a tia, egbe a tia, egbe a tia, ivie a tia. Ya, ivie ni ya ru. But me na ite ni. Ore ya na ma ba. Mẹ a vbe kuerriọ na, evba mẹ na le emwa kpa. Emwi dan ma, vbene evba na rhirhi sẹ. Ọ ma gbọn mẹ te gbe. Ha? Ọ ma gbọn mẹ te gbe. Mẹ, ọdọ ma na ọ gbe mẹ. Aba, a ya tẹ mẹ, a gbe ma mẹ, mẹ ya tẹ. Oh. Awọ na mẹ hi vbe lakpa. A ma wa. Ira esi esi vbe na. Ma te. Hello, boy. Ah! I wa ghi aro ese. Ọ na vbe guẹ. Ẹn, ọ na wa hin wan, I wa na hin wan. Lahọ. Evbare na wurriọ. Emwi dagbe. Emwi dagbe. Ha? Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, de wẹ na biẹ mẹ biẹ nẹ, ovbi uwẹ a ọ duẹ ke uwẹ do na. Evbare na te ya gbe imu awẹ rae. Evbare na te ya gbe uwa rae ọma. Eke da nọ gu ẹ, eke da nọ mu a dia agbọn. Ha? Eke ọ fiẹ werriẹ. Dughu fiẹ werriẹ wa ma. Wa ta nẹ, mẹ, wa ta. Ghẹ, wẹ tu wẹ mi da. Ghẹ a yọ mẹ mu rre ima do da. Ao. Tota, ẹ yọ si rẹ. Mẹ hia rrie owa. Tota. Wẹ rrie evba nẹ ko vun wẹ. Vbene u rrie evba nẹ, eri wa rrie si. Wa, wa, wa. Tota, tota, tota. Tota, ma. Ui, ota ba. Tota, ma. Vbene u rrie si, eri wa rrie si, tota. Ah. Wo ke wa vbe ayo. Iya. Dọmọ wa ayo ku. Iyi. Ẹ na tie aye evba na gbe. Aye evba gbe, aye evba gbe, evba na gbe wa. Ẹn? Odẹ wo? Ẹn? Odẹ na, odẹ wo? Wẹ ma bẹghe nẹ. Iya, ya lọ gbọ. Ọmwa ne wa miẹn ima ne ọ ma fo na. Viọ emiẹn wo ni ọghe ọviọ ye uwẹ. Ọ wẹ ne wẹ ọmwa ne hia gbe uwa. Ọmwa na ẹsẹ unu ẹ, iyobọ unu ẹ. Mẹ miẹn gbọ na ẹ vbe owa. A te gbe aro gi mẹ. Hàn? A gie ra. A tama wẹ evba na. Ẹ nene ne ọ gbe ọmwa ọghe na. Ya, ọ yan khian gbe ua ẹ o. Ẹ gbe ua o. Mẹ i wa gu erere ẹtin na. A wẹ na, na rriọ. Na rriọ re. Na rriọ. Na rriọ. Ọmọ, a ko a rriọ. Ẹ yobọ. Ọ ma gie ẹko wẹ evun wẹ. Wẹ fi mẹ wo ni mẹ. Wẹ vbe oyo. Wẹ vbe ni. Wa, di ma, mẹ di iran gele wẹ, wẹ ni ma gele ba, ni ya wo. Ma eva wa vbe. A ghi a ni yẹn. Egbe vbe na gbọ ma. Ya rhie mẹ wo mẹ la. Ọma, ivọ nian. Ah. Yo. A ya yi da. A khian. Ya da, egbe ya bọ na rre, na dia fi. Ọmọ eva. Eva nọ. Mẹ wo na vbe rhie mẹ vbe do gun ẹre. Ni ma hia. Hia re. Ẹja fa ẹgbọn ma wa, a ke da. Ẹja. A ghi da, sisa, de ka gbe ukpẹ nẹ. De a wa fian ye eva. Ejẹzẹ na, eto ghe ma vbe ọtẹn. I ka via esi na vbe sẹ nẹ sẹ. Wẹ miẹn na, wẹ a wa gọ ye unu. Ma na ni ma. Esi na vbe gha ye evba sẹ ya ko a do. Na gbọn rhiẹnrhiẹn. Ẹ zi ọdan. Mẹ ko vọn. Ọ ti be bread. Ọ wẹ a ghi da. Ah, ẹ ma ta ni. Lalobọ, a ọre wa bẹghe ra vbe rre. Ọnii nọ wẹ, ya ghe ra, ya ghe kene bu na gbe mbe. Urere o. Ẹwe ẹ. Ya ghe ra. Ilalobọ, wo ya ghe ri. Wa kpokpo ya ghe kene bu na gbe mbe. Urere o. Wa gualọ ẹe ba. Wa do tie ẹe ba. Madam, te I miẹn ọtiọnrẹn ne ọ gualọ. De ọtiọnrẹn ne ọ gualọ ẹe? Irẹn gbe ebe ne I do tama ruẹ ọmọ ọtiọnrẹn ọkpa ne irẹn gualọ. A? Ashawo agbọn, ashawo emwi ne ekhue mu. Ne a na miẹn wẹ wa wa yi iwe wia ọdẹrẹ hia, khian ne uwa khian. Ne ekhue na muẹn. U ghe te kpa hin wa rre nẹ vbe na. Ofe, u gheghe mama wẹ hia vbe na. E ya di yo nẹ, iro wa. Wẹ nọ, ashawo agbọn, ashawo emwi. Oja. Ọ de ni ya wẹ. Iwe ne u gu nuẹn, rhunmwuda wa wa gu mwẹ guan vbene ohu wa mu mwẹ nẹ, I wa guọghọ gie ne otọ. I wa sa. Madam. Ne ekhue mu, ashawo agbọn, ashawo emwi. Avbe ọguọguọdọ. Nẹ mwẹ, u mwẹ kere rrie, u lele ẹgbẹe ra ima na. Ọtuẹn ghi lala obọ, ọ ma na ti ye owẹ ọre khian a die owa. Wẹ ne ọ wẹ ye ẹtin odọ, ọ ya lele odẹ. Gbera. Iwe ne u gbera nu a rrie owa. Iwe ne u gbera nu a rrie owa, ashawo agbọn, ashawo emwi. Oja, iwe ne u lele odẹ nu a khian. Wẹ nọ. Madam, mẹ nọ Amẹzẹ. Osanobua, u ghọghọ mwẹ ghe ne a ghẹ ya fẹfẹ wa, ghe ekhọe mwẹ ghe. Te I gele vbe ekhọe ne a gele ya mu ọdafẹn okhuo na, ghe ekhọe mwẹ ghe. Rhunmwuda, I te do tie rhunmwuda ọtiọnrẹn ne ọ gualọ, ne I miẹn vbe uwu ẹgọta na ni gbe ẹgbo. Ọmọ na wa yo ya, ọmọ na wa ro biẹ mwẹ. Osanobua. Wọ ta ẹvbo ma ru ima ni, wẹ ne ima tutu ẹvbo gha gbe igbinna ni ne ima. So, okhuo ọkpa ghi nọ vbe ọghọ nọ na, ghẹ gbinna na mẹ Osanobua, ẹ i wẹ gbinna nọ na. Rhunmwuda, okhuo na, Osanobua. Ẹvbo wa dee o. Wa dee o, wa dee. Mẹ hẹ mu odẹ rre, odẹ okhuo na mẹ ya mu uwa. Vbene imẹ Moses ne I ya mu odẹ rre. Ẹvbo wa dee o, emọ ba ọna. I na wẹ ne iran dee tama epa wẹ ọtiọnrẹn ne ọ gualọ ne I miẹn vbe miẹn palọ. I miẹn ọmọ ọgọta vbe ayọn gbe ẹgọ. Eva ye de ni emwi miẹn, emwi nọ. Emwi ne ọ ma tama mwẹ. Ọ wẹ rhie ọna, ọ wa sha wẹ. Ọ wẹ te I mu ọdafẹn irẹn. Ọ wẹ ne I do a tie, imẹ ka ta wẹ. Imẹ ka ta wa ẹdẹ okhuo na. Ao, ne uwẹ ghe ne ọ lele mwẹ khian. Ne uwa ghe ọtiọnrẹn ne ọ gualọ ghi miẹn uwu ẹgọta lele mwẹ khian. Hey, good girl, good girl, I love you. Hey. Mẹ na Amẹzẹ, Nigeria mafia, wẹ na fi ugbe nọ rhirhi miẹn. Ya sa mẹ wẹ, Amẹzẹ, Nigeria mafia. Tuẹ ma uwa, wa di yo. Wa do. I gha ru, a ru ima ru. I ma vbe ru, a ru ima ru. I ru ima ru, I ma ru. De ya ya wẹ, ya ru ihiẹn ya yo. A mọ ka dẹ. Of course, yeah. Vbe a gha ru ne orhiọn mwa ne ọ khian ye ẹre. A gha ru ne orhiọn mwa ne ọ khian ye ẹre. Okay. A gele ye khian CD. Yeah. Iti a ghi mianmian. CD dọ gbe ibi rua. Vbe a gha ru ne orhiọn mwa ne ọ khian ye ẹre o. Odogho wa kabọ gbe iwẹn. I khian ni. I khian ni. Ọ rre ọvbokhan. Ọvbokhan gie, ọ khian ni. Mọ khin wa nẹ, ọvbokhan gie. Ata, no, we are the, my, no, no, no. Inu esi na fi mi ye dasi. Wọn kpa wọn gọ ka fo. That, ya wẹ wẹ sẹ. E California mu kere. Ah. Ọna vbe si na bu igba nọ ghi sẹ vbọ. Iye. Imẹ i gele wan ne ọgba ne imẹ ye na na. Ọghomwa ọghomwa gha miẹn o, ọ ma ghi rọnmwẹ ẹrọ vbe, owọ ka ẹtin kin o, yerre gha mu agbọn ye owa o, nẹkpẹn nẹkpẹn nọ o, ne a sirri uwa o, egbe gha balọ ọmwa gbe ukpokpo nọ, ne a ya kọlọ otiẹn o, ye mwẹ, ogbe gie ọmwa gbe, agbọn ru ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe o, ilalo obọ mwẹ wan o, wẹ ne ọ lalo obọ ẹre o, wẹ ne ọ lalo obọ ẹvbo o, uwu yerre o, a i mu agbọn ye owa o. Laghe ẹdẹ ne u khare, u rherhe rre o, ẹ ne u vbe disappoint mwẹ, wọn, ọ ma. Sọrọ uwẹ wa sẹ. Mẹ, sọrọ ẹgu wẹ, mẹ wẹ wa rua na. Wẹ na gha pẹpẹpẹpẹpẹ, sọrọ ẹgu wẹ. Ẹ vbọ khin, vbọ kan mwẹ kan wẹ ya mẹ. Ẹdẹ ya gho yi, ẹdẹ ọkpa. Ọghe nọ yẹn. Mẹmẹ. Ẹ vbọ khin, vbọ kan mwẹ kan wẹ. Baba na nian. Ima vbe uwẹ, a khian gbe ọmọ zẹgha na ghe ne ọ rre ẹkpẹ ruẹ na. Ima vbe uwẹ a gbinna rrie agbo ua na. Mẹ gu uwẹ guan vbe ẹdẹ ne ọdafẹn mwẹ gha gu guan. Ima vbe uwẹ khian gbinna rrie agbo ua nian. So wa ẹko mu egbe. Rhunmwuda, te a miẹn erha ye ru na. Wẹ ne ọ shọtọ. Iwọ, wa bu mẹ rre, ọgbọmọ. Igu, wa bu mẹ rre, wa bu mẹ rre. Ẹvbo, wa bu mẹ rre, ọgbọmọ. Mẹ na mẹ zẹ ne ọ ga, ọna na gu mwẹ guan. Mẹ ne ọ ga. Ẹdẹ vbe dẹ gbe try mwẹ nene. Try me as you next time. Nonsense. Tama wẹ na wẹ ma wẹ a vbe gbe. U na ọghe ti ba tẹ. Ẹdẹ vbe dẹ gbe try mwẹ. Ọni ọsẹ na tie uwa vbe na mwẹ. Iwẹ ni gu uwa guan kevbe ne ọ rre ọmọ riọn. Well, I kakabọ wa kpọnmwẹ wẹ wẹ ne u na tie ima ne ima do guan ye ẹmwẹ na ẹdẹnẹrẹ na. Ya ye vbe kpọnmwẹ wẹ, ọ ma rẹn ke wẹ ya ru emwi ne ọ rre owa, u na tie ima. Baba la, igho fian yọ nọ. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. U ghẹ diguẹ mwẹ nẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ ta. Ọtẹn mwẹ ne ọ ta khian fo, ma wa bẹghe ikun rẹ kpa. Avbe ọmọ okhuo ni nọ vbe mu ni igho ya owa mwẹ. A na wa viọ avbe ọse ọre, iran na gba khẹ mwẹ vbe odẹ. Iran gbe mwẹ te wu. Erha ẹkẹ. Ẹdẹ Osanobua, ẹghẹ ye mwẹ ne unu ya sẹ owa. Ena ya wa siẹ ne a na miẹn na wẹ ne I do tie uwa, ne I gu uwa, wẹ wa tie uwa kẹkan rhunmwuda I mu egbe emwi ne I khian ru nẹ. Ah? Wẹ a gha okhuo na? Ao, I wẹ wa hae. O, uwẹ wu zẹ emwi ne u na tie ima, ne ima do a mu ehe rria mwa. Emwi ne uwa ru, wa wẹ ne u ye owa ne ima dia. Ma, uwẹ yan na kha wẹ ima i mwẹ iwinna. Wẹ ma wẹ, okhuo ehiọn ẹ i viọ ye owa. Emọ ya ye bẹẹ, a wẹ okpokpe ni nọ, ọnii sẹ ne ọ wa rhunmwuda. Ẹ i na ne uwa ye na. Ọkọ, ọkọ, a mwẹ ọmọ mwẹ. Ah, ah. A ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya tọlọ. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya tọlọ, a gha tọlọ, te ọ bọlọ. Zẹ egbe gu ima guan ẹmwẹ na. Ọrọre ne a miẹn na, a ye obọ ọkpa ne iran. Wa wẹ ne iran fian, iran ya gha mwẹ. Wẹ gha do wẹ vbene uwẹ balọ egbe lele iran vbene iran ya yin. U do miẹn wẹ, a bẹ emwi ku i do aro. Iye, ọna. Vbe te ẹmwẹ ne I ta khian fo. Zin egbe avbe ọmọ mwẹ, gie ima guan yo. Rhunmwuda adọlọ ẹ i ma ru. Erriọ wa nọ, erriọ wa sẹ. Ima do wa dọlọ ye ẹmwẹ na. Oghe rre uwẹ ẹmwẹ na. Bọ na ta, u do gbe eva gunu evba. Ọta ne yẹn. Uwẹ ghi yọ na kha nia ghi mẹ to oghe. Ẹ o, wa to awa, ya wu to oghe. Emwa ne mẹ ya sẹ ra si ye. Awa, I ma wan yọn. Ìwọ ni ye gbe eva gunu wẹ yi evba. Oghe rre uwẹ. Wọ wọ na. Zẹ vbene I ta ẹdẹ sian mwẹ ọmọ, a ke miẹn ọta ne iyẹn ye owẹ rhie la ọmọ. La wo, ọkhọ, ọkhọ. Ghe ma guan ye emwi na. Ẹ i re emwi ne ọ khẹke ne a miẹn wẹẹ igba khian ne ọdafẹn ruẹ zẹ vbe ore, ne iran gha mu wẹ ya gha vbe ore, ọ ma khẹke ka, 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 ka. Rhunmwuda ọna, u zin egbe. Na vbe na miẹn adogban nọ rrọọ. Iye, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Wa tue egbe uwa vbe odọ. Ekhue mu uwa. A wẹ ne uwa eva digba sẹ na, eso na rre uwu ekpo uwa, wa eva di uwa dọlọ yọ. Ẹ? Vbene u miẹn mwẹ na, okhuo ihiọn eviọ ye uwa. Iyẹn te wẹ ọdakha nian, a ma wẹ. Ah! Wa la, wa gue. Baba la gue. Wa tue egbe uwa vbe odọ. Wa gue. Ọ da mwẹ kpọlọ gbe. Wẹ sẹ. Uwẹ a rhie yi. Iran ya biẹ ayọn rre. Vbe ayọn na ru? Iwinna ayọn a ye na. Imẹ nọ wẹ, iwinna ayọn a ye na. Do fi ayọn na ye emwa na rre. Ayọn na ne uwa ya mu ọta ni ye rhia. Ọ da ayọn nọ gie khian zuzuzuzuzu. Ọ ma baba, ẹ gui. Zẹ vbene I ta ẹdẹ sin, wa wẹ rhie ọvbokhan wẹ, u ye obọ ya gu egbe. Wẹ ne ọ mu orhiọn sotọ, wẹ ne ọ ya bọ wẹ, rhunmwuda emwi ne u ru ẹre, ọ ma khẹke. Ẹghẹ nẹdẹ, a vbe rhie ima na ya ẹkpẹtan wẹ, okhuo na rhie ye owa, ọ gu ọmwa dian nọ. Ọ te iran dẹ asa, ọre ne a miẹn na, iran gualọ egbe ọre. Vbene u khian ẹre, iyokhiyo ne u rhirhi ra mwẹ, a khẹke ne a miẹn uwa vbe ọvbokhan wẹ, ẹ ọ gba zọ ẹvbo iyo, ọ gba mu ẹre ye ẹmwẹ, ọ gba tae, ẹ i na miẹn wẹ ọ gha tae nẹ, wẹ suẹn a lu irẹn vbene a vbe vuọn, kẹdẹ nẹ na kpa mama ro ne ọ ye gha ye vberriọ. Wẹ sẹ ye. Guys, ne I wa rhie etẹ, ne I wa rhie etẹ. Egun mwẹ degbe họn wẹ avbe guest ni ma ma ne uwẹ mẹ vbe ore vbe odọ. Iran do a gbe ohan wẹ, ye ohan yagha. Ẹ degbe da ruẹn. Ọ ma baba, wẹ sẹ. A gua nọ vbe do. Wẹ sẹ. Tobọ odọ, ọ sẹ. Wẹ ma sẹ a? Wẹ ma sẹ a? Bọ wa wẹ sẹ. De rhunmwuda ẹzọ na ne ọ sunu ẹdẹnẹ na, ma ya rẹn emwa. Inugba wẹ rhie ọdafọn, rhie obọ a digue. Inugba. A i miẹn, a i miẹn uwa. Wẹ ne a mwẹ ọmọ, u vbe gbe ibiẹre, u mu rhie otọ ne ọdafẹn ruẹ, rhunmwuda okhuo rhie uyi ne ọ khẹke ne ọdafẹn ruẹ. Ta ne irẹn ne ọ ma ma, eh? Uwa wa mu ọna wa rria, ya yan ya mu ọna rria. Erriọ gele kha wu mwẹ igho. Erriọ kha wu mwẹ igho. U ma emwi ne uwa yi igho mwẹ ru. Wẹ mu ebu ima digue, na ya ẹvbo ugbo. Wẹ sẹ baba, gu guan. Dunu wẹ ni yi. Ọkpa wa yi. Ọkpa wa yi. Wẹ ma sẹ. Ọma. Ẹ ti di emwa na do. Ma wu wa nọ. Wẹ ma gu iba wẹ. Ẹ tu wẹ da gu iba wẹ, wẹ ma yan mẹ. Wẹ ma yan mẹ, ya oban. Gẹre, I wa gu wẹ guan. A sẹ vbe do wa mwẹ owa. Ne ima zẹ emwi ne ima ya ru ne ọ ta ni yẹ. Ẹ ya yọn dan na wu egbe khan na. Ẹna, ẹ create la ti a sin la. E case ni mẹ a settlement vbe mẹ guan ya. A ya viọ ọta yẹrẹ ya na. uwa khian na, ọ kere ne uwa wa winna vberriọ. Irẹn ghe emwa ni bun wa rro evba, ni ho ne iran sẹ ọrho ye ukpọn ọfa ne ima yọ na. Wa ye ẹghẹ ne iran. Wa họn. Yes, sir. Wa te dọmọ sa, wẹ na. Wa ye sa, wẹ. I ka ta ifa ruẹ ma bọ mwẹ. Rhunmwuda emwi dan ya ne u ru, emwa na tota yi, I na họn dade emwi dan ya ne u ru. I gha werriegbe miẹn vberriọ, I ya miẹn rẹ ye uwa ro. Yes, sir. Ẹdẹ. Sir. Vbene uwa ẹko winna iwinna khian na, wẹ kua winna khian vberriọ. Yes, sir. Ọmwa. Yes, sir. Ẹdẹ ya kpitan wẹ eni ne ọ ma, ọ ma sẹ ẹmwẹ ọkẹkẹ vbe oze. Ẹdẹ ọkpa wẹ do a nọ wẹ, wẹ kua winna iwinna khian vberriọ. Ọmwa. Yes, sir. Pa wẹ sẹ, sir. Wa ya ka vbọ kpọnmwẹ Osanobua ye wẹ na miẹn wẹ, mẹ vbe rre ọkpa vbe ne usun, wẹ ya winna. Ọkpẹ ni ke ruẹ ni vbe obọ ruẹ, te iyere ruẹ ni vbe obọ ruẹ, wẹ sẹ, sir. Gbọnmwẹ Osa. Gbọnmwẹ Osa. Sokpan nọ, ọ khe mwẹ filling station eva, wa rhie problem mwẹ. I ghi sẹ evba, I na do bẹghe ọkpa vbọ, na do bẹghe wẹ e manager ọ adjust e meter. Ẹ na khama mwẹ wẹ ghẹ rriọ. Ọ ma vbe a ho ne ọ vbe a gun izigha, ẹ na khama ghẹ rriọ. Sokpan vbene ọ ya ru, ọ ke rhie ma wẹ ọmwa ne ọ rrọọ iyeke. Rhunmwuda wẹ, I ye ẹdẹ ya kpitan wẹ, ọvbokhan ne ẹmwẹ emwi ne ọ ya khẹ iyeke, ẹ i gbe uko gie uwu. Ẹmwata nọ, ẹzẹdẹ kpokpo gbe evba. Mẹ rẹn ighẹ ọmwa emwa ni ye iran ke, ẹ na gbe yin mwẹ vberriọ. Ma vbe mu egbe, ma mwẹ ẹtin ni, ọmwa ne ọ rhirhi rriavbi, ma mwẹ ẹtin ni ma ya rrie ọya. Wa họn, wa ẹzẹdẹ kpokpo gbe ọnii yeye. Wọn? Yes, sir. Yes, sir. Vbene odẹ emwa na, ọ na rhie 500,000 naira mẹ, ọ ya bribe mwẹ. Ọ na wẹ ne I rhie sticker ghe ima nii, ne I ya mu ofigbọn lolẹ. Wẹ mu ẹre? Ehe, a Kotonu. Ọ na wẹ ne I rhie viọ boys ima, wẹ ne I viọ boys ima lele irẹn, ne I vbe mu e truck ne ima ya mu ye otọ, ne I mu ne irẹn. Ọ wẹ irẹn rhie 1 million naira mẹ. 1 million naira? Epa, ọ ghi rẹn ẹmwata, I was tempted. Ya te rhie. Ọnii sẹ, erha ka ta ẹba na wẹ, vbene u ya winna iwinna wẹ, wa winna khian vberriọ, u ru ẹzẹ vbe okpia. Okpia wẹ ẹmwata, ọ rhie ke ẹmwata ni. Ọ ru oghe nọ, ọ rhie ke oghe ni, ọ ke ne ima ya winna. Wọn? Yes, sir. Epa, emwa na wa kha rran, iran wegbe gbe vbe ẹvbo na. Avbe erha erha ne ọ wa rre iran iyeke, ne ọ ye iran eke, ẹketẹkete ne iran ye ẹre ne kherhe. Ẹmwẹ khian ya duọ nọ na, erha mwẹ ka khama mwẹ wẹ iwinna government, izaba mu ẹre, mu ẹre yan uhunmwu. I wẹ ne u gu nuẹn. Dọmọ sa. Ah, I ka ta ẹre na wẹ ifuẹ ruẹ ma bọ mwẹ. Rhunmwuda ẹke baba otu ne u do na. Ha? U na khian orukhọ lele ẹvbo. Wa ya mu ni dẹ kiko khian, wa dọyọ lele ya khian, igho ra fo, wa gua ila lobọ. Ya werriegbe miẹn ne uwẹ gbe uyinmwẹ vberriọ. Iyabọ. Dọmọ sa. Epa, ye na miẹn etiẹn wa do a ta lẹ ku oghe ma wẹ. Ọkhọ ẹn ne uwa ta vberriọ. Wa miẹn egbe uẹ. Ẹdẹ. Sir. Vbene uwa winna iwinna ne ọ ma khian na, wa kua winna iwinna khian vberriọ, wọn a? Yes, sir. Ah, wẹ hẹn dika wẹ, igho na rre ne uwa, ẹkpọlọ. Ẹgbẹn werriegbe emwi ne ọ kọsan ne wẹ o. Dọmọ sa. Ọ khian khuẹ. Yes, sir. Yes, sir. Dọmọ sa. Oh, madam, dọmọ sa. Erha uwẹ wa vbe sẹ a? I te wẹ ọse mwẹ rhie, erha uwẹ wa vbe sẹ, wẹ wa do a ba mẹ ku ovbi vbe odọ epa vbe dian. Mẹ nẹ. Deghẹ owẹ a ghi nọ. Emwi rhọkpa kue zẹdẹ rrọọ nọ na, ghẹ guan tama wẹ. Ofigbọn ne ọ rre ọwọ unu, ẹ ya ra rrọọ ọmwa re. Uhunmwu ne I tama wẹ na. De emwi ọ vbe ni ghi te oni rọn, obẹ wa wa nẹ. Wa nọ. Epa mi khẹ ya rrie odọ obọ, obọ do khama mwẹ wẹ. Ọmwa ne ọ do a ba mẹ o. Ghẹ, emwi kherhe ẹre na khin. Ghẹ, u ya ro ni gbe wẹ. Ne u ya gualọ emwi ne ọ ya, ọlọghọmwa ne ọ rrọọ egbe ne ọ ya rhie hin egbe wẹ rre. Ọma, mẹ ke guere nẹ. Wẹ gi mẹ rre, ne imẹ do ya ye emwi ne u ya guan o, ọ ghe ne uwẹ ba mẹ na, wẹ do a ba mẹ mwa. Wẹ rre. Eba ke yi igue. Wẹ gi mẹ rre. Jesu wu nia. Wẹ gi mẹ rre. A khian nu hẹ ghe odọ. Talọgbe. Wẹ gi mẹ rre. Nani, I wa rẹn emwi hia ne uwa wa ta sin. Ne u na rẹn emwi hia ne ima ta sin. Ghe emwi ni vbe kan wẹ, u na gha danmwehọ. Wa wa do deba unu do ta fo. Dalighe I gha ta vberriọ. Ọvbokhan uwẹ mẹ khin. Ẹ ne uwa kpankan mwẹ vberriọ vbe a wẹ ne I guan ye mwẹ wẹ. Wa yọ ni khan na. Ghẹ, ma miẹn iho ọmwa na gbe rrie ukpa, ọmwa ni na gbe rrie ebiebi, ebiebi ọ wu yi, gie ima gbe la ukpa. Ọni wẹ fi tama vberriọ mẹ. Eshagari vbe ta ẹsẹ vberriọ, ọ wu ma na ẹtin gbe iran, u deba iran. A vbe ta ya ne uwẹ wa fian na, I ma dẹ emwi ne u ya kha. Ghẹ, u na ru ẹse ne ọmwa, ọmwa ni na wẹ te irẹn rre, irẹn do kpọnmwẹ yọ. Ọnii ẹse nọ, ẹ i lala obọ. A, ọmwa gualọ iyobọ vbe obọ ruẹ. Ọ rẹn ghe uwẹ ẹtin wẹ emwi na nene irẹn, ọ na mu emwi rre do ya kpọnmwẹ, ọ na ghi ẹtin ruẹ nẹ. Ẹse ye vbe nọ, ẹ i lala obọ. Ọ khẹke ne u gha lugha ne ọ rre uwu ẹse kẹkẹ vbe lala obọ. Ene uwẹ ru vbe su, ne a miẹn ghe iran mu emwi rre do ya kpọnmwẹ wẹ, khu iran fua. Ọnii emwi hia ne u khian ta sin. Darling, u khian understand o. Ne I wa khama wẹ, gie na gha ọka ogie okiekie ne ọ wẹ egbe mu ẹmwẹ na rre vbe owa na. Uhọn, I mwẹ ẹghẹ nuẹn. Akhian, ikpia, wẹ wa ru na miẹn wa wegbe. Mẹ ma de mu ọzọ ni ne uwa mu khian, wa na wa ta wẹ wa wegbe, a ma ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ, I ẹdẹ wa wẹ na ju mẹ yi, imẹ wẹ ne imẹ wa tama uwẹ na, ghẹ, ẹmwẹ na ne I tama wẹ na, u ma na ya ru emwi nẹ, egbe ọkhọ vbe owa na, I khian wẹ sẹ vberriọ wẹ, uwẹ khian rhie ẹmwẹ ne I tama wẹ, ọvbokhan wẹ I khin. Hello? Pardon. Ẹhẹn, Amadi, ẹ tọ kẹ ne uwẹ rre office, wẹ wi? Iwẹ nọ ẹdẹ. Mẹ nọ. Te wa Amadi nọ, ẹhẹn, ẹ tọ kẹ ne uwẹ rre office. Ẹhẹn, wa wa Amadi vbe ru na? Epa. Ma miẹn filling station ni gha gu ẹre guan, ni gha tama ẹdẹ rọ. Eba mẹ do emwi ne ọ zẹ na miẹn wẹ, a ma mẹ tie mu iran ye, mu iran vbe emwi dan nian, okẹghẹ nian dee. Ẹhẹn. Epa, Amadi nọ. Petrol dealers ya ni wa rre keke ni ya, iran mu 2 million Amadi. Amadi khian collect 2 million. Mẹ vbe họn sẹ vberriọ wẹẹ, avbe iran ya ni ya wẹ ọ ye ẹbọn creek, wẹ ọ vbe mu obọ vbọ. Ẹhẹn. Deghẹ ne iran ya meet na. Ẹhẹn. 12 o'clock, okay. First thing vbe owiẹ, I wa rre owa, ọ mudia khẹ vbe ọmwa. Amadi, I ka tae, I ka tae. Ẹn? Naimẹ, vbọ khin? Uwa khẹghẹ okhuo wa ta lọ, vbọ sunu? Ọ wa kpa wọn din. Mo yan ko tota, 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 tota. Amadi. Tota, tota, mo tama nẹ. Kọ. Vbọ khin? Vbọ sunu? Egbe ya wa wọ mwẹ. You can't believe it. Amadi aro. Amadi na collect 2 million naira. Okay. Nani? Dẹnẹ nẹ vbe khin o. Wa yan unu ya sẹ nọ. Edo wẹ vbe sẹ aro nẹ. Wẹ ghẹ miẹn emwi mẹ ẹtin vbe uwẹ, wẹ ọdafẹn mwẹ, ne Osa ya gu mwẹ kẹ emwi a dee. Ah, ọni ọsẹ na wẹ ne I koko rhiọn. Wẹ wu. Ya mu obọ mẹ ma na. Ẹn. Mẹmẹ, wa yọn. Wa yọn ghẹ ne u si orhiọn oko, akhuẹ ye rrọọ. Ẹ ne uwẹ wa ru gbagbagbagba vbe na, wẹ koko orhiọn vbe na ne uwẹ te ya gbẹn na vbe akhuẹ. Ọ ta vbe ni khin. Mẹmẹ, mẹ họn wẹ u gha guan ba vbe telephone. De nọ ni ya kan wẹ gha da mwẹ ne ima gha ta. Ọ wa kan vbe owa na mẹ ye, a i mẹ ma kọ rere. Mẹmẹ, lahọ. Ẹghẹ wẹ sẹ nẹ, lahọ. Ne u lahọ, ne ọ ye obọ mu ẹghẹ wẹ fua. Wẹ a yọ ni kha? Emwi ne I ya kha wẹ, u kpa miẹn vbe ọmwa. Ọ wẹ ẹghẹ ne I gha rre, u ma na te ye obọ da ye ẹse, u wẹ ẹghẹ ne ọ hẹn dẹgbe ya rre o. Erha itan ni khare. Itan wa fi ma mẹ na, ma dẹ ne u ya kha. Mẹmẹ, lahọ. Okhuo ọkpa i rrọọ ne ọ rhie oya vbe owa ọdafẹn ọnrẹn. Wẹ rhie oya nian? Erha itan. I igho na ya le evba, igho na ya wẹ emwi ya owa na, I mọ rhie rre. Na mẹ o. Inu gba wẹ ghe ko rre dẹ, u wa de isan ye vbenian na. Uwẹ ọvbokhan mwẹ isan imoto na. Ọnii wẹ kha, ọ sẹ ghe emwi, Osanobua vbe wẹ. Ẹghẹ ni sẹ nẹ nian. Ẹghẹ ni wa sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ. Ẹ ma rẹn ne uwẹ yọ ni kha na. Ghẹ, ukpo ne Osanobua rhie uwẹ ye na, uwẹ wẹ Osanobua ne ọ rhie uwẹ ye ukpo na ghẹ te ọ zuọ a. Ọ ma rẹn ne ọ ya kha. La wowo. Ẹghẹ na vbene I ka ta ban, ye obọ da ye ẹse rhunmwuda okhuo ọkpa i rrọọ ne ọ rhie oya vbe owa ọdafẹn ọnrẹn. Mẹ họn ba ghe ọmwa tie uwẹ. Vbọ ghi kan wẹ kan ọmwa ne ọ tie mwẹ? Vbe ọmwa ne ọ tie mwẹ ne wẹ ya kan ẹmwata na? Emwi ne ọ ya kan mwẹ vbe ọ wẹ, wẹ igho diọ wẹ obọ, lahọ, ghẹ rhan obọ a ni igho ni kharha kua. Mẹ i vbe gbe emwi rriọ nian. Uwẹ ne u ma rẹn danmwehọ, lahọ winna ne u viọ ye ẹkpo wẹ. Ma miẹn vbene amẹ wa rrọọ na, gie ima ladian ne ima ra da amẹ. Ẹ i wa mẹ gha rhọfu nẹ, ẹ i vbe ovẹn gha yunmwu nẹ, ma i gha zozo gualọ ẹzẹ ọkpa khian ne ima khian na sa amẹ, I i sẹtin do ọnii lele ọmwa rhọkpa. Vbọ ghi kan ne kan emwi ne ima ta na, do ru ẹmwẹ ọvbehe ne uwẹ ta, iran kpa. Na mwẹ danmwehọ, la wowo, vbene I ka ta ban. Ọmwa ne ọ miẹn igho na, otutu wẹ ọ ye vbe isi iwinna. Ẹmwata nii. Ọgọ vbe kpẹ nẹ ne ọ vbe rhie igho. Ẹmwata. Wa kọlọ ẹre. Rhie account number wẹ nẹ. Wẹ igho ni ne ba wẹ ne ọ wa pay ye uwu account wẹ. Wẹ dọ ma na pay ẹre yọ. U wa threaten ẹre. I ma ya wẹ ta sin. A wẹ I mwẹ obọ vbọ. Wa mwẹ obọ vbọ o. Ẹ o, na ni. A wẹ rhunmwuda imẹ. A wẹ rhunmwuda ọtuẹn ne ẹghọta ni yẹn. Vbene irẹn wa ru khian na nian, wa zẹ miẹn ekhue ye ima egbe, ne ọ wẹ ọ wa yọ wẹ vberriọ. Wẹ na mwẹ egbe igho ni ban nian. Wẹ na, uwẹ te mu a rrie ẹvbo ebo ne ọ ya gba ọghẹ ẹre. Wẹ ma wu, okpia iwinna na ka winna. U ya gba ọghẹ ẹre nian, ọ dẹ gbe do khian ọmwa na agbọn. Ẹmwata ni khin, iran gualọ igho ne iran tie aro egbe rọ, sokpan, ẹgbọn na. Ẹghẹ wẹ sẹ nẹ o, iwọ ye wẹ vbe imina o. Ẹghẹ Osa mwẹ ghi la, izogie mwẹ gha khian ẹmwata. La wowo, izogie khian ẹmwata nẹ, ẹghẹ wẹ rre nẹ, ghẹ rhan obọ a ni igho na kharha kua o. Ya sẹtin, sokpan, Sokpan ẹrọ, efun wẹ na, ọmọ ba ma do, gualọ nẹ. Tie Amadi, tie, tie, tie. Ọmọ ba ẹ, ọ rre miẹn, miẹn, miẹn. Khama ẹn, ya account number wẹ ne wẹ ne ọ pay igho ni ye uwu account. Ẹhẹn. Amadi, ẹhẹn, uyinmwẹ ne u yin kẹ ra dee, I khama ruẹ ya akhara mwẹ ọ na do a degbe otọ. I vbe họn sẹrriọ nian, wẹ wa, u ya vba vbe dealers, u khian collect 2 million naira. Mẹ ne nọ wan rre emwa na, u gha li iyeke, u gha rrie igho, u vbe tama mwẹ. Ọ ma sẹ odọ ni rae. Uwa account number mwẹ. Ẹhẹn, u vbe rẹn bank ne ọ ye. 2 million naira ni wa ya pay. Wa i pay nẹ 12 o'clock, u rhie slip ni gu mwẹ vbe owa. Uwa a gu uwa sa nẹ. U ma na wẹ igie boys mwẹ ladian ni, iran gha muẹn. Wọ rẹn, 12 o'clock. Ọ ma. Ẹhẹn. Ne ẹmwẹ ne uwa, ọdọ ne Osa ya wẹ mwẹ kẹ emwi a dee. Wẹ vbe enu wẹ ne ma wẹ. Wẹ mẹ gia la uwa. Ma guan fo gbe uwa ọdọ. Ma i wẹ ọre ma ta. Ade. Emwi ma ta vbe owa na, I te ta ẹre nian. Isẹtin. Lare, lare. Ẹmwẹ ne uwa o. Ọsẹ na. Wẹ danmwehọ ẹmwẹ ne sunu. Ukpẹ okhuo ẹre na ya ji mu na kpọ kẹkẹ vbo. Ọna khin na. Ah, a zẹ evba. Ọna khin na. Sẹmiẹ. Uwẹ, ọ gbe awẹ, ọ ma bẹghe sunu. Lalobọ wẹ la gha ne u ya mu ayọn rre na da ne uwẹ sẹ nian, ẹni wẹ ghi iran khian nẹ. Ayọn mẹ rre do da na. Ayọn ghẹ na u miẹn ne u ye uwa vbe agbọn. I te vbe problem ne ọ rre owa mwẹ ghe okhuo mu ọtẹn rria. I te ma yan. Na gun problem, si problem wẹ, a gha do wọ rhie ẹghẹ nian. Wọ rhie ẹghẹ nian. Ah, ya rhie ẹghẹ nian, eh? Ah, mẹ na vbe rhie evbare na. Ghẹ gbe mẹ ghi ru na. A gha mọ uwẹ. Vbene iran wa gbọ kiẹkiẹ ne iran wa sẹ evba, I rhia ya. Zagha ya. I rhia ya. Vbe a ghi ya zagha ẹre na? Ẹ wọ si mẹ wẹ gbe mẹ guan. Oh, ẹgele gba nọ ma fo. Ọzuọ gele wa ọzuọ. Ẹ okpia wẹ khin. Wẹ mwẹ wan. Mẹ ọ rhie okhuo nuẹn, mẹ ọ vbe rhie uwẹ nuẹn ne a ya ruẹn. Wẹ mẹ a sọ kẹkẹ ne uwẹ a ru. Lalobọ wẹ vbe a ru isan rre. Ah, ẹmwata ta. Irẹn nian o. Sokpan khian ghẹ na, ọ gha khuẹ khian ni hin. De u na kha vberriọ? Ne ọ da mwẹ ho. Ọ vbe khin na? Egbe ne ọ ghi mu. Eto ne gẹgẹ bu nian, ma mẹ ne iran mwamwa ghe dian nene. Ọ rhie ma wẹ ighe ọtẹn mwẹ fo. Yin mwẹ dan. Ọ si ọtẹn mwẹ fi ẹte. Ma mu obọ tie ohu na lalobọ. De okhuo vbene ukpọn ne ọ mose, ọ gbe ibata ne ọ mose, ọ mu eto gẹgẹ bu unu vbene uwẹ ta na. Igho okpia fo a? Igho okpia fo. Ah, ima. Zoa. Ima, wẹ rre emwa ne imẹ a rrie evbare. La de imẹ te iran rrie egbe evbare vberriọ. Ne I ghi ye ghi vbo, wẹ. Ẹ, te uwẹ vbene u ya rrie evbare. Eh? I vbe zẹ ọse muan. Eh, wẹ gie ne ọ rrie evbare, rrie evbare. Ugbẹn wẹ ma vbene u ya rrie evbare. Ne ọ ghi vbe, ọ ghi vbe. Nene evbare na gha na. Sokpan wẹ wa re wẹ ne I lalobọ. Na wẹ imẹ sẹ vbe evbare ne uwẹ re na. Ọrẹrẹ, de imẹ rhie evbare ne uwẹ re ni, mẹ ne ima tete kua, uwẹ imẹ gha digba sẹ vbene a rọnmwẹ ni nẹ, vbene uwẹ rhie sẹ, a i miẹn vbe gbe uwẹ, ẹrere ruẹ ye gba, ẹwẹn ye guẹ. Ghẹ, ima ni miẹn vbe owa mwẹ. Uhua, ọ si edo ẹre, ẹ o khin. Uzu a vbe egbe hia. Ọmwa esi vbe ọmwa esi ọgba khian, tosi vbe tosi ọgba khian, ẹ i ma ẹre ọgba mobọ. Mẹ wẹ te ima zẹ o. Rhunmwuda ọmwa esi, ẹ i mẹ khin. Ladian ma. Ladian ma, ẹ a kpa. Ẹghẹ ne kaka ya họn wẹ rẹrẹrẹrẹrẹ, u gha ye mẹ ne ima tete kua rre. U na bu mwẹ rre vbe ẹghẹ ni, lalobọ, lalobọ, ya zin obọ ye uwa, ọ ya la ẹre ke ladian. Ne imẹ kpa. Ladian ma. Wẹ mu iro na guẹ zẹ o. Du wẹ ne I vbe kpa wa mu sokpan, wa ye mwẹ rre o, lalobọ. Wa ye mwẹ rre. Poor people. Ọ ma. Poor people. A wa ma ke imẹ ku wẹ a wan nọ poor. Ivbi ogue. Azagha. Poor people. Ewu. Ẹwe. U ma gu mwẹ rhie ma nẹ na vbe ọtẹn mwẹ rre. U gha zẹ uwa support ẹre. Avbe ẹwe. La evba dọvbe. Ra ye rhie ma. A ta sẹ. Poor people. Nẹmwẹ, I wa miẹn emwi ne a ta na sẹ. Imina kẹkan ni khin wẹ wẹ. Dali, lare, ghe wa ta vberriọ, ghe imina kẹkan ne ọ do tota, lare. Lare, ne ọ do tota. Lare, do tota. Ẹ ni kherhe, ẹ ni wẹ wa ye obọ ọkpa wa kpa ka fua na ghe imina kẹkan. Imina na very serious o. I wa rre imina ni. Ẹzọ kherhe wa nọ, ọtuẹn ọta ne ọ na wa guọpia rrie. Ọ i wa guọpia rrie, ọ na wa hu wẹ khian. Awẹ ọkpa ni wẹ na wa dee. U i wa dee ni, ne ọ wa tọpia mu ne ọ wa ya kalọ, I na wa so ladian. Wẹ ma mẹ so ladian imina na sọn. I khama wẹ ba ghe imina kẹkan nọ. Hi, a gha mu wẹ ota ne iran ẹtin mu mwẹ ẹbọ ọkpa, vbe a rre a vbiẹ, wẹ a yayi. U take me serious, ọni mẹ ma, ọni ẹdẹ ye mẹ vbọ. Ghẹ, dani, I wa ye ọre na sọn, I wa na erhunmwu ẹdẹgbe. I ho ne uwa na erhunmwu, ma gba na erhunmwu kugbe. Rhunmwuda vbene I wa tota emwa na na, udu mwẹ wa gbe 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 gbe. Ohan wa mu mwẹ la ọ, ẹ ne uwa ta nẹ. Ọ ma. La ọ. Ma na erhunmwu. Amẹ rrọọ, ọ ma rhie ẹtin ye emwa ni ye na ni. Samia, I wa Samia, Samia. Wẹ ghi occasion na very important. Ya, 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 important ala. Ita, poor people. Ogue, ita ya gha rhie atọn na guan ya ya ye. E family mwẹ ya ru ya ma guan ya. Ọ ma vbe guan, ọ vbe ma guan o. Mẹ na guan. Ọ ke do gbe ọtẹn mwẹ, ghẹ gu nọ yọ. Igho te mwẹ fo. E school yi mẹ rrie, ya guan o. Ya guan. Ya guan. Eo. A ma vbe rhie ọghẹ nẹ. Eo. Ilalobọ. Eo. A rhie evbare ta lalobọ. A ma lalobọ. A wa wa. A rhie evbare ba gha lalobọ. Sokpan u ma i rherhe rre, evbare da wa fo na, ọ wa fo nẹ nia. Baba. Yeah. Mo si gre akẹ vbe. Igbọ ni fo nẹ. Ọbo na dẹdẹ khin nọ sikẹn ọkpa. Vbe a ghi ya, vbe a ghi ya. Gia ta, gia ta. Ẹ o tota. Ine vbe a na ye dẹ rẹ, ẹ o tota. Ọ na vbe rọ. Vbe ya rọ. Do a wọn ni. Wẹ khin na deri na. Ma ru ọmwa ẹrọ vbe, ka sọn kin o, yere gha mu agbọn ye owa o, nẹkpẹn nẹkpẹn nọ o, na sirri uwa o, egbe gha balọ ọmwa gbe ukpokpo nọ, na ya kọlọ otiẹn o. Ẹmwẹ de ọ wa ya mwẹ rre na, ẹdẹ wa lọghọ okhian mwẹ. Ẹ i re izobọ ẹgie nọ, ọ wa khian ọkpa ne ọ rre uselu. Ugbẹn vbe ẹdẹ ghi khian ọkpa ne uselu, ne ẹ i re izobọ ne ẹgie nọ, ọ rhie ẹghẹ ne ọdafẹn mwẹ. You are right, madam. Uwẹ wẹ ọnii lọghọ ọdafẹn mwẹ vbe mẹ a? Ẹ lọghọ, ọ ni tọ nọ wẹ, ẹ zẹdẹ lọghọ. Wẹ, ẹmwẹ na ma kan mwẹ, imẹ wa fi okpẹ yọ kẹkan, a ma tie mwẹ yọ, a ma di vbe a rhie nuẹn. Anything wa rhirhi mwẹ vbe owa mẹ. Epa, mẹ ọ na wa khama honourable, mẹ ọ na rhie obọ ye otọ vbe isi iwinna na. Ẹmwẹ ba gbinna vbe isi iwinna na, gia rhie obọ iwinna ye otọ. Mẹ ma wu you say. Ẹ, vbọ khin? Vbọ khin? Imina nọ. Imina. Tota, tota sẹ. Kọ. Ya ye wẹ nẹ ma o. Nọ ma nọ, sokpan, ẹ vbe nẹ ma. De nọ ni vbe khin vbọ nọ ma ẹ nọ ma. Ọ kan ta ne iyẹn. Ẹn, vbọsunu? I wa miẹn iye. I ma rẹn vbọ na rẹn nẹ. De ne ọ kan mwẹ vbọ ne u na i nọ mwẹ? Ẹ ọtuẹn nọ. Te vbe gele nọ. Ẹ wa ya gualọ. Ẹ ya gualọ. Ne I ya miẹn iye. Ẹ ya gualọ. Baby girl, wa ye na, lare, ọsẹ, wa ye. Ọ ye sẹ. Te u lare do a rhie emwi ọwẹ ko. Hey! Yẹn na vbe so gie ẹvbo ẹre. Ne u rhie mwẹ ladian, I ma understand. Wa ya hae. Ẹ o lare o, ibiẹka. Ovbi ọse mwẹ, ẹmwẹ ne ọ wa gi uwa ban. Mẹ ne ọ wan nọ rre ẹvbo na na. Wẹ gu wẹ guan. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan, rhunmwuda wẹ gu wẹ guan, gu wẹ guan, da mwẹ ọnẹ. A na police kẹkan wẹ iran rhie 20 20 naira. Ma na rhie lalobọ nọ rre ẹvbo. Igho ye ẹre, ghe mwẹ sẹ. Igho ye ẹre, I wẹ I do a dọlọ wa agbọn yi. Wa rhie igho ye, igho ye ọ gbu ẹ. Igho ye ọ gbu ẹ. Oko mwẹ, ọ ma wẹ, wa vbe ne u sẹ na, ya mu wẹ, ya mu wẹ, ọ ma. Ogbe gie ọmwa gbe. Agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, ilalobọ mwẹ wan o. Ilalobọ mwẹ wan o. Ilalobọ mwẹ wan o. Mr. Taniyen. Mr. Taniyen. Vbọ sunu wa o? Iran khu mwẹ fua. Iran khu wẹ fua? Iran khu wẹ vbe owa? A khu wẹ vbe owa? De owa nọ khin? Owa. Uhunmwu. Edian. Uhunmwu ya. Edian, edian. Uwa mwẹ, ma rri evbare. Ọ gbuẹ. Gbẹni, ma rri evbare. Ọmọ, la na khian. La moto. Ogbe gie ọmwa gbe, agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, ilalobọ mwẹ wan o. Ogbe gie ọmwa gbe, agbọn wu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, ilalobọ mwẹ. Mr. Taniyen, you know what? I expect time to time, ya do am. But ọkpa nọ na, la owa, khuẹ. Avbe etu na wẹ ne u gbe ẹko la ọ. Ẹmwẹ na wu ye na. Vbẹse, vbẹse ma, vbẹse. Mr. Taniyen. Life. Erriọ agbọn na dia. Mr. Taniyen, the almighty boss. Uwa rre sẹ. Wẹ rhie evbare ra? Evba gbo. Evba mu wẹ a dẹ emwa. Evbare, di imẹ nọkpa wa rre tuotuo, I ma wa be kua, wa ma vbe nọ. A ta vbe ghi sha. Hia dẹ emwa. Lare ghe ima. Wa i gha ru wẹ ghi te emwa ọkpọkpa gbe. Ọtẹn mwẹ ne ọ wa ru owa, okhuo wa khuiẹ ye owa. Ẹmwata. Ọ ma ye wẹ na. Wẹ mwẹ na nia. Mẹ sẹ okhuo na, ovbi ogue, ọ wa si ẹre ye egbe. Ogue na. Ẹzẹ uwa ro ọghọ tuẹ na te mwẹ ne ọ wa ye. Iwintin iwintin wa nọ ghẹ ya ghẹ ya. Anyway, ovbi ogue ọ si ẹre, ọ si ẹre ye egbe. Vbọ ghi si ẹre na? Wẹ ma rẹn ne ọ si ẹre. Ẹ, ya. Ọ kẹ ne si mẹ wẹ. Ọ kẹ ne uwẹ rẹn ne ọ si ẹre na. Wẹ tama mẹ. Ne ọ si ẹre. Kẹkhu obo ne iran fi ni, ọ si ẹre. Ah. Deghẹ ukoko obo na na, ne ọ mu ọtẹn mwẹ rria. Ọtẹn mwẹ na te ma gbe ẹghẹ dẹ. Hell, may soul rest in peace. Awuna. Gunwẹ, ọ ghi te ma. Ne ọ khan wa ya khian na. Iran ghi fia vbe, ọ ghi fi iran vbe office. Ọni nọ wẹ. Ọ rhie agbọn ya. Ma hama ẹtọ khu mwẹ wa rre. Ọ ka vbe khu mwẹ fua, ma hama ọghẹghẹ ni. Ọ wa vbe khu mwẹ wa rre. Ilalobọ, te iwinna ẹre khian bun wẹ yan. U ma wẹ, I wẹ te iwinna ẹre khian bun wẹ yan. Vbene a na miẹn uwu khian ofẹn ye owa na nia, emwi hia ni wẹ wẹ bia ẹre khian, I ya khian ologbo lele uẹ. I khian rriọ, I khian ku wẹ gbe kuẹn ye otọ, wẹ. Ẹ wẹ nọ rrọọ. Madam. Ọkhin. Lahọ. Ima. Madam, wa wa ghẹ ọ wẹ ne ọ ma mẹ wa ta yi. Ima. Ghẹ ghẹ emwi dan ne ọ ma ma na. I ka ma na wa, ọ gha yu wẹ mu ẹrẹ. U gha yu wẹ mu ẹrẹ. Ẹmwẹ. Ma titi kua. Uyẹn ọgbe. Uyẹn ọgbe Lalobọ. Kẹ, wẹ nọ rrọọ. Do ta sẹ vberriọ wẹ, emwi ne okpia o, ọ rrọọ ẹre. Òun wẹ emwi rhọkpa. A do ha vbe gu mẹ guan na. Ọ wo to wa gu guan na Lalobọ. Ha? Ya ru ẹmwi. I khian ru ẹmwi vbe owa na. Lalobọ, ọ wo to wa ru vbe wẹ gu guan na. Ẹ ma. Wa zua. Mẹ vbe si mẹ wẹ khin, ne u vbe arọ mwẹ ye ke. Ah, Lalobọ. U mu mwẹ gbe otọ. Gani, ah, wẹ ma understand mẹ, ha? Vbene ẹre ma ban, wa ki mẹ guan sẹ, imẹ na aro nẹ ma eva, ma do kun ikpo, ma do mwa mwa. Then a ye ke mu ẹ pian. Ọ ye na ko bẹ mu fẹ pian. Imẹ ra tama wẹ, wẹ ma understand. Ke uvin wẹ yi, a ye ke mu ẹ. Then a do le wa khu ẹ fua. Ehe. Okay. Okay. Wa zagha. Lada wa vbe rre. Ekpo. Imẹ te a ru ẹre yeke. Ọvbokhan ne ọ rhie evbare nuẹn, nene evbare ne ọ rhie nuẹn, I vbe vbọ. Then imẹ deba wẹ a gbe. Ẹ, imẹ mwẹ. Wẹ ọ zẹ uwa, ọ zẹ ọgẹdẹ wa khin. Wẹ ghẹ, wẹ mwẹ ọghe, wẹ a khian, wẹ a dee, a koko ẹ, u ye vbe a kpokpo ivbi ẹre. Levba sẹ evba, nene evbare wẹ ya hin oku ẹmwẹ ghe nian, mu evbare rre nian, ọ ye rrọọ nian. Ye nian na do tuẹ, wa mu evbare lẹ mẹ. Ẹ Lalobọ, ya mu evbare rre na, ọ rrọọ a. Wa ru sẹ eke ne I ye udu wa do rhie evbare. Ima. Wa zagha. Ima. Gunmwẹ, ọ zuọ gele wa khin. You are stupid. Ẹdo ta sẹ rriọ wẹ, erhan bun, ayanmwẹ i tin fua, ẹ i mu okhuo khin. Ẹ i okhuo ọkpa, ke okpia vbe nọ. Mẹ hiẹn yọ vbe mẹ tin fua. Ima. Iye. Wẹ ne imẹ wẹ ọ si mẹ. Ima. Agbọn ọmwa gbe, ugbe ọmwa gbe, Osanobua ọmwa o. Ẹghẹ na te yi igho ghi. Ẹghẹ na te yi igho ghi. Hey. Efosa rre office? Ọ rre office. E file Sam Sam Investment, ewe u viọ ye office na, u viọ ye. Ẹ yan viọ rre na, sir. Ẹ wa ya viọ rre na. Get out. Sir, where? Get out! Vbene I wa mu sẹ na, ẹmwẹ ghe mwa o. Vbe ọ ghi rẹn khin, vbe a ghi rẹn mẹ vbe ra rẹn Mose, ẹ ma Mose sẹ okhuo ne ọ khian vberriọ uwa. Ya yi ighẹ e office ọ khian mu ye uwa. Ẹsọ, ọ sunu. U can understand. Ẹ o, a deghẹ I ma understand, Osanobua gha understand. La, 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 wa mu Osanobua ni. Osanobua gha understand, mẹ sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, a ru ukpo wa ru mẹ ye. Irẹn vbe ne u feel ye. Ma vbe ne feel, ma. Well, vbene I ka ta ẹre, Osanobua gha understand. Ma. Iran lele agbọn enu. Anyway, ne vbe a ye, ọ ye kẹkẹ ne I rre nuẹn. Baba ne baba, ọ wu yọ bitọ. Owẹ na khin sọe. Kemwi kemwi ne ọ rhirhi gha kpokpo vbe orhiọn nian baba, do ya khian ne ọ ma nẹ, do ya dunna nẹ, vbene a na miẹn wẹẹ ne ọ rhirhi a gualọ ya asọn ọba vbe eni Jesu Kristi. Isẹ o. Ah, ọbọ rẹ sa. My dear, Efosa. Erhunmwu ghi vbe nọ vbe na. Wẹ vbe obọ wa te, ma ghi tie ọnii vbe na. Epa, wẹ lọ ghi, emwi ya vbe gu mwẹ. I see, I see. Epa o, ọ gha te ye mwẹ, a deghẹ u na ya mwẹ tie Bible na. A rhie ẹre wẹ kẹ, vbene iwinna imẹ vbe rhie imẹ. Ẹmwata nọ. Sokpan, ẹ wo, Epa, sorry o, ya nọ wẹ ọta ọkpa o. You are free. Ọ mwẹ emwi dan ne uwẹ miẹn vbe egbe emwa ni ye uwu Ugawosa, or rather Christians, ọ mwẹ emwi dan ne uwẹ miẹn vbe egbe iran? Ẹo! Wẹ ọ ta ẹban wẹ emwi hia, ọ mwẹ rrọọ. Ẹ office ma ya. Ẹ office a winna. So, ẹghẹ na winna a ye na. Ha? Efosa. Sir, wa gele bẹghe ighẹ ẹko wa gele mwẹ emwi o. Oh, oh. Ẹmwata ni. But wẹ emwi ne ọ si ẹe. A kẹ emwi ne ọ si ẹe, emwi ne ọ lọghọ nọ. Efosa. Dọmọ. Na sẹ. Ẹ chairman call me. A khian ki branch vbe London. Vbene imẹ gu uwa guan na. Ọ rẹn IMD, Ọkalotu vbe London. London? Vbọ nian vbe ma na, vbọ ne vbe ma wu wẹ. Wẹ do gha re acting MD na, irẹn na nọ guan na, irẹn do gha zẹ gbe wẹ. So, ne ma sẹ ne iran ghọghọ. Ah, let's go. Congratulations, sir. Congratulate egbe wẹ, wa ta vbe na miẹn mọ ọkpa na, ẹ ma hia gba miẹn na promotion na. Aha! I wa kakabọ ghọghọ, sokpan ọkpa nọ, I ho ni bẹghe ẹdẹ ni, I khian re mudia as ne ọ wan rre company na. Exactly. So, u kia mudia ọnii, I ya ye, I ma na le ru nẹ, u kia mudia nẹ, ni wẹ u ta kina, u ta kina. How you finish lesson? Quickly. Get it, ma'am. Get it. Sir, I mu ẹse guẹ. Eti. Emwi khọ mwẹ but eti. De ne u khian gha? Emwi iti ọnii mu emwi but I ma nọ vbe do abi de ne uwẹ ọnii mẹ mu. Kene mọ, ọ gie biẹ ọkpa guẹ. Ebiẹ. Ẹ o. Ebiẹ. Ukpa ọ gba fa vbe ukpo mẹ mu ebiẹ na. Wẹ i wọn ekpa na ya la akpọ na. Ukpa once. Ke ọ ma, I rhie ọkpa ba ẹre ne ọ gha gba ẹre, because ukpo hia wa vbe gba na. Wa rere rre. Vbene u gie mwẹ, I khian wẹ. Ah. Ebiẹ, the second time this year. Bẹghe ni ori àwọn. Iye. Wẹ i wa mose. Mẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ, ẹ na rẹn ke dẹghe mẹ vbe office na. Mẹ a khama wẹ te imẹ da bẹghe uwẹ na, mẹ ka bẹghe wẹ dẹ, u khian ya rre yi. Mẹ sẹ. But wẹ rẹn wẹ mose, a mose sẹ ne u ka yi. Epa, I ka tama wẹ, ẹ ne ma wẹ ka rre office na, ọ ka bẹghe mẹ. Wẹ na miẹn ẹghẹ ọghẹe na wa lo mwẹ vbọ. Vbene uwẹ ye vbọ, viẹn yọ deghẹ ẹmwẹ ne I tama ruẹ na na deghẹ u ka gualọ kẹghẹ a dee, ne I tama ruẹ, viẹn yọ. Lare, lare, sikẹ. Ota yọ, ota yọ, ota yọ. Epa, office a ye na. Sẹ office, I'm the MD of this place. Wẹ ota. Huh? Ota yọ. Huh? Ota. Ota yọ. Ọ ma te wa khian rre ban. Ota, ọ gba khian de ọmọ yan ẹn, ota yọ. Iye, iye, iso, ugha na nọ gele gele ne uwẹ mẹ, mama i gele lu ẹdẹ, ugha na, a ma lu ẹdẹ, a ghi, gia lu, a ghi lu ẹ, gia lu ẹ, gia lu ẹ. A wa ke ma ta si de a, a wa va Sizzla, ne de ice cream a rrie owa. Ọni wẹ, vbene uwẹ ko fan gọ kparo ma like, wa gha ta ke va no ke. Okay, de ru guala. You know, your wish is my command. Wait, okay. Well, okay. Mama. Ovbi, ovbi Areke, koyọ. Miẹn o. Ayọn wa khẹ mẹ. Ayọn te rre emwa na. Wẹ wa yẹn rre emwa? Ayọn rre emwa nia. Ayọn. Wẹ ko bẹghe. Ba I bẹghe, I bẹghe na, I wa yẹn rre emwa. Wẹ ma bẹghe ayọn? Iran na yọn vbo na. Ẹ na hin ọgụ mẹ wa na. Mẹ. Ayọn. Na ya yọn. E na ya o. Wẹ ma ma sa nian. Osanobua. Hàn? I ya yọn o. Wẹ ma ma sa nian. Ẹ ya ma sa yọn ẹ. Hàn? Wẹ ma ma sa nian. Ẹ ya yọn ẹ. Iye, wẹ kie wu. Mẹ. Vbọ sunu? Wẹ gia, a wa winna na yan. Ọ ma, sẹ mwẹ ni kẹ. Sẹ mwẹ ni kẹ. Eo, a ma miẹn ne ọ gu mwẹ khuẹ. Eye, a ma miẹn ne ọ gu mwẹ khuẹ. Ọ lẹ fua o. Ivbi wa ke, ẹ te wẹ sẹ vbe emwi. Ivbi wa te wẹ sẹ. Osanobua ma kpa ẹn ba vbọ. Ivbi wa te wẹ sẹ o. Iuya, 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 agbọn vbe okhian mwẹ nẹ o. Iuya, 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 agbọn vbe okhian mwẹ nẹ o. Okpeki ọmwa gbe. Na honorable, na honorable. That, Igie, wọ wa mẹ te wa khian oghian ọba gha zẹ mu yi wẹ na. Honorable, I ma wẹ rhọkpa. Ivbi aro yi. A ghi do mu wẹ ye ukpo nẹ nian. U na zọsọ ya block ima. Wẹ ghi block ima. U na khian ọkpa ne Uselu. U re, u gie ne ọ rere. Ẹrriọ, ẹ tu unu tama ima na wẹ igho wẹ sẹ ma, ọ ma. Vbene uwẹ na gha tu a block ima na nian. You now want to block us. You are blocking us. Wẹ ghi block ima na nian. Ọ wa ma. Ọ wa ma. U vbe yere wẹ azọ vbe rre odaro. A vbe vba egbe ban. A gha vba egbe. Ẹ u gha vbe la. A gha miẹn onisan ọkhọ. A gha nọ sẹ. Honorable, ẹ vbe rriọ. De u wọ yan party na o. De u wọ yan party na o. A gha ẹvbo sẹ ghẹ. Iwinna ne uwa mu mẹ, vbene uwa wu ni ya winna, ẹre ya winna. Iwinna ne uwa wu, iwinna oya ne u winna, ne u na ye, you are biting the fingers that fed you. Honorable. Laro, eri wẹ wa vbe fẹ a. Laro gu nẹ ni, dọ honorable, honorable. 3.5 million mẹ wẹ pay account wẹ, u pay nẹ. Epa, no dey me pay 2.5 account wẹ. I see. 2.5 mẹ wẹ ne u pay at 3.5. You see the difference? Epa, tomorrow morning, first thing, I pay the remaining one. Gu nẹ ni, wa na. Ah, amu wa, you are biting the fingers that fed you. Epa, mẹ ma ba do nu wẹ. Keep your mouth shut. Ẹ dọghe, ẹ ige no ye wẹ vbe. Ah, epa, mẹ yo dọ. Ẹ wẹ, odọghe mẹ ke de na, ẹ vbe miẹn na. I'm going to deal with all of you, I can deal with you. Dọmọ sa, honorable. Iye wa vberriọ. A gha miẹn wa khuẹ. Vbene a na wa khuẹ, a na miẹn wẹ, igho ni ma ye la account mwẹ. Ya tama ruẹn wẹ, ighe mẹ, ọ mu ẹn ye evba ni. Bọ khian vbe rhie wẹ yin. Epa, wẹ wa khuẹ wa nọ. Ẹ vberriọ. Dọmọ sa. Epa, a khuẹ ya kẹ ẹre. Honorable, first sir. Okay, a wẹ gbe, a wẹ gbe o. Uki a kẹkẹ rhie ru owẹ. Uwa ya ta, uwa ya ta wa miẹn. Uwa ya ta, uwa ya ta wa miẹn. Uwa ya ta, uwa. Wẹ, ya gu uwa ya ta. Ọmọdé, ọ vbe gbe, ọmọdé, ọ vbe gbe o. Ukpẹdẹ a kẹkẹ rhie nuẹn. Wa ya ta. Mo ta, vbene I ta rrie ọgha, wa ya ta. Iju, vbene imoto ni wa mu sẹ papa na. Ọna wẹ ne imẹ toro na, ọna wẹ mi. Ọmọdé na mu ẹre, ọmọdé na mu ẹre. Ọmọdé wa gbe, ọmọdé a jọbọ yi wa o. Hello, my dear. Ẹ ya yo eni rre. Yi, wẹ miẹn, wẹ mu mẹ ladian na. Ọkpẹ ni ke khama unu sẹ, ọ rhia ni a, evba wa tie ẹre. Ani hin. Ọ rhia ne ọ ma ma ni, Amadi nu lele lele. Yi, Amadi. Ẹhẹn. Imẹ yẹ de Amadi ya ru, Amadi ni mẹ mu fua ni ọkpẹ. Ya ye ma ta na ma ghe na. Yi, ya ru na. Ẹ, usẹ a ye nẹ. Ẹhẹn. Wa wẹ ni ọnọ vbe ma. Ya khian, ya rhie ni. Ya rhie ni. Ẹdẹ azẹdẹ a wẹ. My honorable. Emwi kemwi ne imẹ rhie obọ ye, wẹ a ho nu rhia ẹre wa. U vbe gbe emwa na nẹ, Abuja a wẹ ghi ye, wẹ tama wẹ. U vbe eke ne u rhie hiehie. Amwa ne ọ khẹke ne ọ die evba ya, amwa mwa nẹ. Ya tama ruẹn wẹẹ, mẹ ọ ka sẹ otọ na, ẹ ọ likhọrọ ya gbe ẹguẹ. Wẹ tama nẹ, odọ ne a ke ya guọghọ rre. A rẹn nọ leader wẹ ima rẹn. Ẹ, honorable, ima gui a, ọ ghẹ zọ la khian. A gui wa na. Ọ ma, wa ya Abuja, wa vbe bu mwẹ die emwa. Ẹ mọ imẹ, eke ne otọ ye, a ke gha vbe vẹ, wa yo wa bu mwẹ rre. Ya gha tẹ ma diẹ. Ayi ọmọ rọ vbe, owọ ka sọn ki o, yere gha mu agbọn ye owa o. Ọghomwa ọghomwa gha miẹn o, ọ ma ghi ọmọ rọ vbe, owọ ka sọn ki o, yere gha mu agbọn ye owa o. Arowa. Ẹmwẹ ni tie owa na ya. Ọ gba ni rre owa yeye. Ọ gha wa do soso kua. Uwa. Ah. Pardon. Ezaza gha la wẹ gbe, wa tuẹ mwẹ dọmọ saba. Wa tuẹ ba ẹjọ, wa tuẹ a. A tuọ. Uzera. Usun wẹ de ne vbọrọ wa. I. Ma wo gba nyẹ kọkọ dina. Abi ti wọrọ ri, iri wọrọ ri ku bọ wẹ. Ẹ to mẹ wọn wa wẹ na. Da nọ mọ ẹ, ne Ezaza gha la wẹ gbe. A sẹ wẹ ne rre gan, ne ọ tu gbe gọọmenti mu, ne ọ rre ukpele gan, ọ ne vbọ ya. Ah, wẹ ghe vbe gọta o. Ọ sẹ wẹ rre gan, ọ sẹ, ọ do awọ vbe owa nian, ọ gha, ọ lẹ owa rre. Wẹ vbe dee, ne u do a ru, u a sun. Wẹ i tuọ na, ọ gẹ gbe tu ghe ne ọ rre owa te unu do. Ẹ? Ẹ, unu do. A ne wọn. Wẹ, emwa ne wọ vbe ne wa mu mẹ, wa ma. Iyo sa. Wẹ erha mwẹ ne dia, erha mwẹ ne dia, u vbiẹ a? I, ma wa gbogbo, ma wa gbogbo bo wa ra. Ẹ ma gu ẹse vbe owa. Emwa ne wọ vbe ne wa mu mẹ, wa ma. I do ne wọn owa wẹ. Ẹ mẹ ki wẹ a? Wẹ ne wọn owa ma. Wẹ ye owa mwẹ vbe ya ne wọn ma. Ọkhọrọ wa yọ nọ ni, wa ne gun ẹguan nia. I, ghẹ a rhie lalọbọ, wọn vbe wa gbe ẹre wa. Kẹrẹ gbe giri ba nẹ. Emwi kpa I tama wẹ nian. Te na kpa, ẹgbẹn te kpe mi ukpa na. I te na wa nẹ, wa gu wa miẹn o. Wa, ladian, ladian, ladian. I wu ladian kọbọ dina. Ezaza gha la wẹ gbe. Wọn ya jọ. Oye wọ. Wa wa na kete yi. Ekita na wọrọ te gbuọ papa na. Ọ fi ẹre jeni la nẹ. I, wa sun wa, wa wurulẹ. A wurulẹ. Wa sun wa wu. Body gbe mi kọbọ dina. My friend, my friend, my friend. Hey, wẹ kue ne sunu na. Ma mi wo ni lele gbina vbe dede o. Ni kpo be varu wa ọtẹn, ọdafẹn Ilalobọ. Iran wọ lẹ ye owa rre. Iran wọ zẹrẹ ye owa rre. Ọ miẹn. Ti wẹ ma mẹ lia. Emwa ya fẹfẹ ni mu ka mẹ ya fẹfẹ. Eso hiẹn tomato wẹ, can you believe? Agbọn ma ma rhọkpa. Iran wa tama mwẹ wẹ wọ lẹ. Hey, na forgive. Hey. Ọ kevbe ya gbe. Ọ kevbe ya lo ẹmwẹ nẹ. Erriọ wa nọ. Not trust. Your boy e fo. Ẹyẹ rọ. Yes. Eri mẹ lele a win ye. This, that. Mẹ gele na wa ku tore. I go next. Ọ ma sẹ. Hey. Ẹmwẹ ne iran sẹ ni. Ena wẹ wẹ na guẹ. Ni tama wẹ. Ẹghẹ ne u ya rre bẹn te a mu egbe ne I ya rrie, a miẹn guy ni. E ga rọ a? Wọ vbe nọ ni. A ti ye fun money. Ma trust ya. Wẹ ne ọ lalo bẹrẹ o, wẹ ne ọ lalo bẹ o, u yere o, a i mu agbọn ye owa o. Wẹ wọ ya mu amwẹ ige o. Eni a miẹn na. Ha? Vbe uwẹ lare, epa rre khan nẹ, ọvbokhan wa rre otọ vberriọ a. Ẹ, wẹ ghe ẹki ne uwẹ do na, mẹ ma like ẹre. Wẹ gha gualọ igho, u tie mwẹ, I gualọ kherhe rhie nuẹn. Ha? Ọ wẹ la te rhie emwi na, I mobọ mwẹ ghẹ vberriọ ni, ẹn? Ọ wa ma, ẹ wẹ rri na, wẹ do miẹn imẹ ya rhie emwi nuẹn. Tashwana. Ọnii, ọ vbe tie Tashwana, ọnii a vbe ye vbọ. Wẹ ne ọ lalo bẹrẹ o, wẹ ne ọ lalo bẹ o, u yere o, a i mu agbọn ye owa o. There is money. America. Wẹ rhie emwi, wẹ rhie emwi, America. Ha, wẹ si, wẹ si, a. Yeah. What's that? Ma wa tota kuri kirikiri ma. Bẹbẹ ma mu kọ wẹ o. Okay, idu na ma ye. Idu na wẹ ye. Ọma na dọkpa kpẹ ya entry na. Wẹ si. Waiter. Ya fi ayọn wẹ na. Mama ye wẹ bu igho ye ma e. Understand, igho ye ma wa e. Kere kere nọ. I was saying, wẹ wa gu wẹ guan. Ne ọ wa ku iyọ ẹwa nọ. Wẹ wọn yọ, da yọ wẹ fo, wẹ ya ye fi ayọn guẹ. Ẹhẹn. Iran fi ayọn guẹ. Wẹ si. Understand? Wa wan yọ. So baby. Hello? Hey, yeah. The suspect to Crown Palace Hotel. Yes. No, confirm, confirm, confirm. I'm here with you, right? With you right now. You are there, man. Okay. Yeah, I understand. Confirm. Mister Amadi. Yes. Orion. Noise. SS, you are making noise. SS. Wọ́n náà gbé ara náà. SS wẹ̀ lẹ́kí. Sa wẹ sẹ evba wẹ vbe store, wẹ mẹ nọ sunu na. Vbọ sunu ya wi? I wa ọyan wẹ ọse wẹ boyfriend wẹ ni. Ah, boyfriend wẹ. Amadi, ivbi ọyan wẹ owu abi ọ miẹn si date. Salomo wẹ sẹ ọsọ ọ ye wu. Amadi ye wu. Wi. Ọ ye wu ne ọ gbe, ọ ye wu. Amẹ, I ghi va ọna. Ohan ma mu Amadi rhie ma gbe kun Amadi. Mẹ na mẹ zẹ ne ọ ga, mẹ ne Nigeria mafia. Na wa gbe kan mwẹ. Ẹ na wẹ mẹ a? Ẹ na wẹ mẹ. I na lu mẹ, I na dump mẹ. I tẹ. I na tọ yu tẹ. Uvbi a te ka khama imẹ ọnii nian, a? Ẹghẹ ne I ye ne gba nẹ, ukpo ẹvọn nẹ, ọ na yu tẹ. Ivbi ehọ ne ọ vbe do ta ne ọ vbe da mẹ ka gba khian kpa wa kha. Mẹ ọ ya wẹ ne ọ wu. Mẹ ọ wẹ ne ọ miẹn space ne ọ wu. Wo. Ìwọ ya wẹ. Ẹghẹ eva ọnọ na. Amẹ, I kpa o. Unu mwẹ na gbe egbe, mẹ emwi ne ọ vbe lọghe unu mwẹ na tẹ mwẹ. Ao, yọ ọmọ egbe. Okpeki ọmwa gbe, agbọn ọmwa gbe, okpeki ọmwa gbe, Ilalobọ mwẹ wan o. Ilalobọ mwẹ wan o. Ilalobọ mwẹ wan o. Hospital, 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 hospital. Church, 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 yes. Hospital, hospital, hospital. No, this is spiritual warfare. Church. Church yẹn wa nọ, yeah, yeah. Ah, Osanobua, fasting ma ke. I travel rre nẹ, and a vbe church ma, ma ye hospital nẹ now. What? Ah, no. I want to be straight. Yes, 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 yes. Mr. Otonini. Kai. Oh, God. No, I want to be straight. Me gbe da otu kune a. It's confusion. Na go, okay, yeah. Hey, God is leading me. Iye, Mr. Tamine. Kai. Mistake. Mama made a mistake. This is spiritual warfare. Mama made a mistake. Iran ya nẹ from the beginning. I ma rere wẹ le. Ẹsọ sẹ vbe na na. Yeah, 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 yeah. Okay, yeah, yeah. Agbọn wọ ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe, Osanobua mwẹ wan o. Dagbọn ne imẹ ye na, vbe ọ sunu da mẹ na vbe na ya khin? Mudia, I ya ye uwu ọghe obọ erha mwẹ nii, ọ wẹ sẹ na ne imẹ dede mẹ gbe. Ẹhian irẹn, ẹhian nọ vbe wẹ, wẹ ghe wẹ ọta ẹsẹ vberriọ wẹ, ivbi iye mwẹ vbe kẹkẹ, iran ma sẹ emwi irẹn khian rrọọ. Okhuo ni, okhuo ni na, na sẹ uwa khama mwẹ. Gu mwẹ. Lahọ, wo sẹ ne ẹvbo khin. Mẹ ma gbe ima ruẹ wẹ u khian họn ọdọ vbe eva mwẹ. U na kue yọ vbe ototọ ẹzẹ evba. So wẹ yayi vbe wẹ gha rhie orhiọn rre imẹ ne asọn. Ẹdẹ a i vbe gbe ya rrie ọghe okpia rre. Ẹgba, ẹgba, I wẹ ne I tama, ọdọ, ọdafẹn ne ọ suan ẹ i khin. Wọ, I tama ruẹ, emwa ọmwa ruẹ ya, eya, ẹ i khian gba. Lahọ, lahọ, sẹ emwi rae, lahọ, lahọ, lahọ. This one, wẹ ma rhie obọ yọ vbe uwu ọghọghọ, vbe uwu ọyẹnmwẹ, wẹ te ima vbe ruẹ khian gba rrọọ vbe tẹbitẹ, emwi ima o, emwi ima ọ ke ya sẹ ukpo na vbe. Uwu wẹ na wẹ ne u gbe lẹga, wẹ ma bẹghe wẹ mu ọnii mẹ ru eghe na, iye ruẹ mwẹ ruẹ sa yọ, emwi ọnọ na da mwẹ, lahọ. Ọmọ na da mẹ na, lahọ wẹ ne u ghẹ gbe, a ma rẹn sẹ ya te, ya te ya fẹfẹ ni ba ni. Wẹ bẹghe mẹ gie ma nẹ, lahọ wẹ ne u sẹ mẹ rae, lahọ. Dọghe! Vbọ ne u wa gbe ọkhan ọvbokhan okpia ni rhia rẹn? Na ne I tama, ọ ma danmwẹ mwẹ, keke ne ọ do gu mwẹ rhie evbare vbe ọkpọkpa, ọ gha ghi wẹ ọ ghi khian sẹ mwẹ ra. Utọghe! Oghe, utae! Utọghe! Ti utọghe! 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 Kpẹnukpẹnu o, na sirri wa o, egbe gha gbalọ ọmwa gbe ukpokpo nọ, na ya kọlọ otiẹn o, ye mwẹ. Ogbe gie ọmwa gbe, agbọn gu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe o, Osanobua mwẹ wan o. Ogbe gie ọmwa gbe, agbọn gu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe o, Osanobua mwẹ wan o. Ogbe gie ọmwa gbe, agbọn gu ọmwa gbe, ogbe gie ọmwa gbe o, Osanobua mwẹ wan o. Ọvbokhan ọvbokhan gha miẹn o, ma ghi ru ọmwẹ rrọọ vbe, owọ ka sukio, yerre gha mu agbọn. Ọghomwa ọghomwa gha miẹn o, ọ ma ghi rọnmwẹ vbe ẹrọ vbe, owọ ka sinkin o, yerre gha mu agbọn ye owa o, nẹkpẹn nẹkpẹn nọ o, ne a sirri uwa o, egbe gha balọ ọmwa gbe ukpokpo nọ, ne a ya kọlọ otiẹn o, ye mwẹ, okpe gie ọmwa gbe.